Au cœur de Tsévié, dans la commune Zion 1, non loin du terrain Dr Kaolo, un jeune homme a transformé un rêve interrompu en un chemin de réussite. François Messé, patron d'un atelier de fonderie d'aluminium, est la preuve vivante que la curiosité, le talent, l'engagement et la volonté peuvent ouvrir de nouvelles portes. Enfant, François rêvait de devenir médecin. Dans sa langue maternelle Adja, on l'appelait Doto, mais la vie en a décidé autrement. Ce rêve s'est brisé et il a fallu trouver un autre chemin. Grâce à l'aide de son père, il découvre alors l'artisanat métallurgique. Il devient apprenti chez un artisan expérimenté, héritier du savoir-faire du feu Nsoussodi. Petit à petit, François apprend à manipuler le métal et à comprendre le feu, le sable et l'aluminium. Míawoe nye gaziɔtɔ ke wɔna ze le Tsévié le terrain kpa gbɔ afi ke wodana kɔ le le docteur Kaolo be kpa gbɔ le fi ma. Eze ke me wodana nu lea ye mi wɔna kudo casserole kewo me woanɔ ƒo desi le wɔma mi wɔna woawo tsã. Aujourd'hui, il dirige son propre atelier avec trois jeunes apprentis qu'il forme chaque jour à ce métier exigeant. Dans cet espace, chaque marmite, chaque couvercle et chaque motif est le fruit d'un travail minutieux. La fabrication commence par la préparation du moule. Un mélange de sable et d'argile placé dans un cadre en bois permet de créer la forme exacte de la marmite et d'embellir sa surface. L'eau est ajoutée pour solidifier le moule avant de recevoir l'aluminium en fusion. Zea eze xoxo ɖewo le ke nana anyi mi yɔna woawo ya be patani. Egɔme mía ŋutɔwo be dɔwɔnu ye anyina. Kudo ati mi zãna ati tsã. Ke gbɔ ye mi gba zãna eke. Donc ekea ŋutɔ me mi kɔna luya ɖo ne si be mi te ŋu le nua me vɔa ekea ŋutɔ me mi kɔna luya ɖo ebe zuna eze. Bukɔ vɔ ye mi va ƒona anyigba me kusu be ne funa ne dzɔ nyuie ɖe keŋ gbɔ míatɔ dɔa dzi. Ze ke ŋutɔ mi sɔ dɔwɔnu patania da ɖea mi ke fɛn ɖe eme da ɖe sã. Keŋ gbɔ ye ne mi dza va tɔ wɔwɔ ye mi trɔ va ble nɛ kafi míava do kɔ le eme. Míava sɔ da ɖe anyigba ke mi ke ƒo sã mi trɔ va sɔ dana ɖe edzi. Ewɔ nenema keŋ gbɔ mi trɔ va dona ati be cadre wɔwo nɛ ye mi sɔ esɔ wɔna mi toe nɛ egba yina dzi mi gba trɔ va kpɔna afi ɖe gbɔ nɛ keŋ gbɔ mi gba trɔ va to nɛ ke kafi míatrɔ va hlẽ. Ne mi trɔ va hlẽa funu me mi trɔ va ɖena patania dogo le eme wa ela kpɔtɔ kea ɖeɖe míatrɔ tsɛ si be ɖeke be eke le sã ye mi ke tsɛ da ɖea míatrɔ tsɛ nenea dzi kafi míatrɔ va sre aluizɔn ava sɔ kɔ ɖe eme. La coulée du métal est une étape spectaculaire. Le feu alimenté au charbon est renforcé par le séchoir qui fait circuler l'air, fait fondre l'aluminium jusqu'à ce qu'il devienne liquide. Parfois, des déchets d'aluminium sont ajoutés pour optimiser le processus. Puis, avec une grande précision, François et ses apprentis versent le métal fondu dans le moule. Quelques minutes suffisent pour que la marmite prenne forme. Le sable est ensuite retiré et l'objet passe par la phase de limage qui lui donne une surface lisse et brillante. Si be mi wɔ vɔ na xɔa me be dɔawo vɔa funu me mi trɔ va yi wɔna zɔdodo be susu keŋ gbɔ mi la wɔ dɔa mi dzina aluya le ekpa gãgãwo me le afi ke wo ŋutɔ wo ƒlena wosana alui gbegblẽwo lea funu ŋutɔ míawo mi trɔ va yi dzina wo le ye mi trɔ va sɔ dona zo le fia míatrɔ va sɔ ɖe nu ye. Mi zãna gaz be go ke me mi mía ŋutɔ mi lɔna aluya sɔ kɔna ɖo be sre ne gbe le sre ya mía ŋutɔ mi va yi nɔ kpɔe míanɔ kpɔe míanɔ kpɔe kaka ne bia mía ŋutɔ mi gba nyana aleke nɔna ɖo kɔa ebi vɔ ye míava sɔ wɔ dɔa le xɔ mea mi gba trɔ kpɔna gbɔ be ame ɖewo ne trɔ va sɔ ati la sɔ zi enua comme ça ne aluya ŋgba wo akɔŋ do donc wozinɛ keŋ gbɔ mi ɖɔna li kɔ ɖe eme ewɔ nene ne mi ɖɔ li kɔ ɖe emea mi gba trɔ gbɔna dzi ɖe nɛ le mi dze ame atɔ̃ megbea mi va de mi trɔ va ɖena kɔa le ame ke ŋutɔ me mi kɔ aluya ɖo vɔa mi trɔ va ɖena kɔa le ŋuti le mi dze ame atɔ̃ megbe ne mi gbã ekɔwo dzo ɖa le zea ŋuti vɔa ye mi ɖe zea to le ekpoa mea ye sɔ va xexe ma vɔ ewa nenea mi gba trɔ gbɔna dzi ɖe nɛ ne fa vɔa ye mi trɔ va li me nɛ míatrɔ va ɖe enuwo so akpa ɖeka akpa ɖeka ke míate ŋu dzrae ɖo la nyakpɔ da ɖe nyuie ɖe eye keŋ gbɔ mi va ƒo te nɛ sɔ dana ɖi. Mais François ne fabrique pas seulement des marmites. Il crée aussi des motifs décoratifs en aluminium, des flèches, des fleurs, des lions et même des figures religieuses comme Jésus. Ces créations décorent les portes, les murs de clôture ou les façades des maisons. Chaque pièce raconte une histoire et reflète la passion et la minutie de l'artisan. Dɔmea mi gba ɖena nu ye buwo to si be patani buwo to nene eke wo mate ŋu gblɔ na mi. Ewa nenea mi wɔna flèche. Agbotɔ wa ke wonɔna agbo ŋutia míawo ke wɔnɛ. Ŋgbe flawa be atsã be nuawo kudo eke wo ŋutɔ la nɔ agboa ŋuti la nyakpɔ kutɔ wa míawoe wɔnɛ. Le métier n'est pas simple. Le manque d'aluminium, son coût élevé, la fatigue et la concentration nécessaire représentent des défis quotidiens. Parfois, il faut improviser, parfois avancer sans plan B. Ƒe dɔa mea, bon nu kewo kpata nyina fukpekpea mi gblɔe nye edɔwɔnu ma le dẽ fifia alui. Alui akpoe nye nu ke le dẽ parce que eye kpoe le nye nu ke le dompo. Donc ne alui ya gbe lea, efukpekpe sugbɔ ɖe kpe mi le me. Bon eze vitukɔ nyina problème ɖe kpe na mi o. Vɔ ne wo be eze gãwoa, funu mea eɖena fu viɖe parce que funu mea gblɔ be efukpekpe nɔna eme na mi parce que ekpẽna hafi míakɔa ewa ŋgba nyina ame ɖeka be kɔkɔkɔ. Ne mi gba nye ame eve mi kɔkɔe tsã mia ŋutɔ mianɔ senti le miabe lãme. Ewa tsã enana be eme sẽna na mi viɖe viɖe. Mi be ga ɖewo mea wola te wɔ zea egba trɔ gblẽna. Fi ɖewo la ŋɔ nɛ wɔn kekem gba nana be mi gba va ɖuna nya le funu ne godo va. Eɖewoa mi gba trɔ gbẽnɛ eye eɖewoa mi gba trɔna asi tso ŋuti ke egba nyɔna. Pourtant, François continue parce qu'il sait que son travail est utile à la communauté. Ses marmites servent au foyer pour préparer les repas et ses créations métalliques participent aux cérémonies et traditions locales comme les dots. Bon, míabe zea wozãnɛ sɔ wɔna nu gbogbo ɖe. Togbɔ be ekɔ be zewo le tsã vɔa míabe zea bon ewa nenea ne wodza wɔ mariage tsã enɔnɛ eme. Ke ne wodza sɔ da nu le etsɔxɔ ɖe mea, míabe zea ekpo la te zã. Ke ŋgbɔe adam le axome tsã le eme. Eko wosɔ ɖona zudzo tsã míabe zea ekpoe wɔnɛ. Le míabe dɔa mea, míkpɔna le. Susu be ne mi gbe va yi ƒle dɔwɔnuawo vɔ ya, míatɔ viɖea tsã míkpɔnɛ. Dans cet atelier, chaque commande est un défi relevé. Marmite numéro 3, numéro 5, couvercle, marmite à piment. Chaque pièce est réalisée avec soin, chaque détail compte. Les apprentis apprennent, s'exercent et chaque jour, le savoir-faire se transmet. Ya ame ɖe dzra dɔ zea, ye la te yɔ mi le míabe kaƒomewo dzi le 71 16 48 05 alo Moov 79 81 56 87. Wa nene la te se míabe ŋkɔ. François Messier est la preuve qu'un rêve brisé peut devenir une réussite différente, mais tout aussi remarquable. Dans son atelier, ce ne sont pas seulement des marmites qui prennent forme, ce sont des passions, des compétences et des destins qui se construisent, une pièce d'aluminium à la fois.